Mwĩĩ wa mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩwaumw'e ũsĩnĩ wa Athi kĩsionĩ kya Kamweani, Kĩthimanĩ Yatta, ũendee na kwoa ĩtina wa kwĩthĩwa ũingĩĩwe ũtee wa ũsĩ ũsu umĩtw'e ngalĩkonĩ sya ĩũlũ sya ũsĩ ũyũ wa Athi. Maineena na vilingi wa maũvoo ma MCA kana MCA wa wodi ya Kĩthimanĩ, Paul Mwanzĩa Mũli, e mwamba na MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbilindawa, nĩmenda maovisa ma volisi kuma Kĩthimanĩ matongoew'e nĩ OCS wa kĩsese kĩu kwĩthĩwa mayosa matambya ma mĩtũkĩ kwa kwĩthĩwa mwĩĩ ũsu ũnaĩle kumw'a kĩsionĩ kĩu mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩtina wa livoti kũkũnwa, ĩndĩ ndũnaaoswa. Mike Nyamai ena maũvoo asu kwa ũliku. Aineena na aandĩki ma maũvoo, John Mwania Mbithi, ũla nĩ mũsili kĩsionĩ kĩĩ kya kwa Katuva, Kamweani, nĩwumbũla kwĩthĩwa anakwatĩte livoti kũkonĩa mwĩĩ ũyũ, ĩndĩ waema kwoswa nĩ maovisa ma volisi kuma Kĩthimanĩ nĩ ĩtina wa kũweta kana mwĩĩ ũyũ ũyĩ nthĩnĩ wa kĩsio kyoo. Kwĩyo kĩndũ saa 9, nĩngwatie livoti kuma Athi vaya Ndurumonĩ. Newa ve mũndũ ũkwonekana vau ũnaetewe kĩw'ũ ũtukũ. Na nĩnĩendie vo. Ĩla nĩendie vo, nĩngũnĩie sub chief. Na sub chief ooka, na ooka nĩtũmwonisye mwĩĩ wĩ mũingo, wĩ mũinganĩsyo kũu kĩthamanĩ. Na ĩla ũmwonie, ĩla twendie vo, ĩla ũkie twendie, nũkũnĩie polisi. Na polisi mooka. Na polisi ĩla mookie, nĩmookie masya mwĩĩ ũsu ndwĩ Yatta, yaani ndwĩ Yatta, nĩ ta wĩ ngalĩko ya Kavaa. Na kuma vau mo masya andũ ma Kavaa mose atũa. Na yu kwakya ĩla twĩkalile vaa, vau vaa Athi, kwakya na nesilya noona iye, nĩw'o neona nĩ mũndũ ũla ũtonya ũndethya no mheshimiwa nĩ MCA. Kũema oswa kwa mwĩĩ nĩ maovisa aa ma volisi nĩ kwaumanĩwa vanene nĩ MCA wa ward ya Kĩthimanĩ Paul Mwanzĩa Mũli, ũla wenda matambya ma mĩtũkĩ kwosawa yĩla syĩko ta ithi syĩkĩka. Kĩla ngwenda kwasya ngewa, ngwenda kũkany'a silikalĩ, metawa utumishi kwa wote. Na mayĩtwa utumishi kwa wote maĩlĩte ũthũkũma area yonthe, mayaĩlĩte ũtia mwĩĩ wĩ kĩw'ũnĩ, andũ makwa maendee na ũthĩna, of which mwĩĩ ũsu ndwĩ Kavaa, wĩ Kĩthimanĩ, Kĩthimanĩ ward. Kwoou OCS ũlilye andũ ala ũnatũmĩte, enda ĩmanaũkengie, mosewe atũa, na ndikũlya OCPD kĩndũ kyu akĩlikĩlĩle, nũndũ nĩ kĩndũ kĩthũku mũno kũka na kũtia mwĩĩ kĩw'ũnĩ na maithi na maivingya. Yu keka ndinakũnĩwa simũ, vai kĩndũ kĩntha kĩnaendeea. Kwoou nĩtwooka, nĩtetheew'e nĩ mheshimiwa wa Matuu, Judas Mbilindawa, na nĩtwaumya mwĩĩ ũsu, na nĩmakũnĩie simũ kuma saa 4. Ũneeni wa MCA ũũ ngalĩkonĩ ĩngĩ nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa wodi mũtũi ya Matuu, Judas Mbilindawa, ũla waumya wĩtano kwĩ ene nthĩ mevathane kũinga mbũsĩ ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa mbua mbingĩ. Ndaũkũlya andũ maitũ nĩ kenda mesũvĩane na kĩw'ũ. Nĩasya yu mwĩĩ ũtaumya tĩyĩsĩ nĩ wa kũu kwitũ kana wa kũndũ kũngĩ, nũndũ yu nũsĩ wathi. Nũtonya ĩmbwa either mũndũ ũsu alikile kĩw'ũnĩ kana akekw'e kĩw'ũnĩ. Lakini nĩkũlya andũ maitũ ma Yatta sub county, andũ maitũ ma Masakũ, emba ĩvatonyeka, tũekei ũthengeanĩa na kĩw'ũ. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Mike Muli wa Nyamai.